Dan selamat datang di Kidan Arena. Hello warga YouTuber, gimana kabar kalian? Semoga sehat walafiat. Yap, kali ini saya akan membuat 5 mechanical keyboard Kerehure versi TKL atau 10 keyless dengan range di harga 400.000 sampai 500 ribuan yang memiliki fitur RGB tentunya. Langsung saja kita masuk ke top 5. Oke, urutan kelima ada Eblumezer K727 dengan berat 760 gram. Keyboard ini tergolong compact karena dapat dibawa kemanapun kamu suka. Konektivitas USB plug-in dengan panjang kabel 1,8 meter. Terdapat 104 floating key yang menggunakan blue switch, serta terdapat 6 mode pengaturan backlight. Mechanical ini mempunyai range di harga 500 ribuan. Lanjut ke top 4. Ya, di posisi keempat ada Imperion Match 7 dengan high quality aluminium panel serta kabel yang sudah berbalut nilon, konektor USB gold plate. Untuk switch keyboard ini menggunakan Kailh Blue Switch full case anti ghosting. Wih, mantap tuh. Dan yang terakhir RGB customable LED mode. Ya, mecha keyboard ini dibanderol dengan harga 400 ribuan saja. Top 3. Lanjut di mechanical keyboard ketiga ada Shade Solution berbahan aluminium tapi untuk bagian bawah terbuat dari plastik. Berat keyboard 900 gram dengan panjang kabel 1,8 meter serta sudah braided dengan USB gold plate. Terdapat 87 case serta sudah 100% anti ghosting. Dengan fitur melimpah, keyboard ini dibanderol dengan harga 500 ribuan saja. Top 2. Digital Alliance K1 memiliki panjang 35 cm, lebar 14 cm, dan tinggi 10 cm, berat 706 gram, serta material terbuat dari aluminium dengan finishing brass. Keycaps berwarna hitam, kabel yang sudah braided, serta konektor USB gold plate. Terdapat 5 warna serta 8 mode pengaturan backlight. Digital Alliance K1 ini terasa sangat clicky ketika digunakan serta respon yang dihasilkan juga baik tanpa adanya delay ataupun gangguan. Kesimpulan, keyboard ini cukup baik di harga 400 ribuan dengan mode warna yang melimpah, clicky khas mechanical, feedback ringan, serta penggunaan Automo Blue Switch. Saya rasa worth it to pay bagi kalian yang memiliki budget tipis. Top 1. Vantex MK871. Desain keyboard simple, konektivitas sama dengan Shade Solution, hanya saja panjang kabel 1,7 meter, berdimensi panjang 35 cm, lebar 12 cm, serta tinggi 35 cm, berbobot 1300 gram. Dengan range di harga 400 ribuan, teman-teman sudah mendapatkan dua pilihan switch, yaitu Kailh Blue dan Kailh Brown switch. Bagi kalian yang tidak suka dengan karakteristik blue switch yang terkenal berisik atau clicky, kalian bisa memilih brown switch. Itu dia 5 daftar mecha keyboard Kerehure. Sekedar info, video ini murni pendapat saya pribadi. Jika teman-teman kurang setuju, ya kembali lagi, beda orang, beda persepsi. Tulis komentar di bawah, jangan lupa like, share, dan subscribe. Saya dari channel Kidan Arena, and enjoy your life.